Goeiemiddei allegearre. Wolkom by de earste útstjoering fan Dynamyk yn Garyp. 5 dagen live telefyzje hjir fan it âld Unicumplein.